I tambe e reglamento van orde tambe ku mi mes a traha riba dje. Mi a invertí hopi plaka, mi a paga for di nuestro sako, nos a paga profeshonalnan pa yuda nos traha riba dje. I unda lo mi present'é i laga e parlamentarionan duna nos feedback i mi ta spera nan ta sufisiente madurá pa esaki por ser encaminá. Pasobra ora bo a Kòrsou, tur kaminda nan ta traha manera hende grandi, adulto. Anos so ta keda den un politiek verziekt. Nos ta keda 35 aña mal pegá den un polítika chapo, mi ta yama esei. Anto unda ku bo ta traha pa interes di bo partido i no bo interes di e pueblo, anto esei mester kaba. Ya, e ora e pueblo ta wak tambe. Mi ta kere e pueblo mester kumsa enfoká riba e kona ei i no enfoká riba ami. Tur hende ke kritiká mi tur ora, mi ta wòri, pero mi ta hasiendo lo korekto si. Pasobra niun hende te ainda bo bai openbaar ministerio òf un kaminda bisa mi, bai denunsiá mi ku mi a hasi proseso fout, so mi ta enkaminá lokual ta pará den e reglamento van orde, manera debe ser. Esei ta mi Beibel, mi ta enkaminé, mi ta prepar'é bon, mi a studi'é bon, ke men bo ta wak ora nan ke desviá mi, esei ora mi ta para nan, nan sa tambe. Ke men esei ta e en korte esei i tambe mi tin un proyekto, esei mi ta laga e sorpresa si. Esei ta un proyekto eigenlijk berde, mi bisa esei ta hel pero e ke bin un proyekto berde, pa vooral pa lokual ta skapamentu di koriente pasobra mi ta haya hopi e zonde ku na parlamento ta gasta hopi koriente, enton un proyekto nos ta bai studi'el e ta begin fase i wak si pa 2023 nos por komplement'é. Tambe mi mes personalmente ta ku un lei, un lei, ya, un lei pa traha ta tuma bo hopi tempu, pasobra ki ta pasa komo presidente di parlamento bo tin hopi otro kos pa hasi, bo tin ku dirigi hende, bo tin ku perkurá, e ta, i tin biaha bo tin wak pa e, ora mi bisa e e e traha ku hende grandi ta kos fasioso, esei ta bèrdat, kompará ku den e ròl komo meneer di skol komo mucha ta tabata mas fásil pa traha. Anto ki ta pasa, mi mes ta ku un lei, un lei hospitalario, mi tin amigo esei mi a wak afó na Panama, E unda ku un grupo di chilenonan a presentá esei i e ta bai bira un lei tambe na Panama, unda ku muchanan ku por ehèmpel ka aksident pa ki i kis motibu ku no por partisipá na skol, ku awendia nos ta papia nos ta asina fásil pa nos dos mes aki riba wòrdu ken riba Skype, unda ku e mucha por haya lès i e mucha no deber di keda sinta mas, ke men gobièrnu tin ku perkurá pa e plataforma ei. Bo tin ku fòrsa nan hasié, pasobra awor ke un mucha kibra un pia, un mucha algu pas'é, E mucha ta kai atras, e ta pèrdè un aña innesesariamente, awendia ku tur e sistemanan ku tin. Ke men, esei ta un lei ku mi ta pèr ku traha riba dje, mi no por garantisá ki tempu por kla pasobra e ta ful un lei nobo, pero sigur e tempu tambe tin un ròl, pero mi ta pèrkurá si pa 2023 e ta in place. Ke men, pa mi mes e ta retonan pisá, e banda di dje bo ta tati famia, bo ta tur kos, ke men, e no ta bai ta fásil. Hopi hende ta kritiká bo pasobra nan no konosé bo, Pero e e pa mi interes di percura pa e producto parlamento mehora, esey ta mi prioridad. Ah, mi a lubida algo importante tambe. E parlamento a pasa un mocion over di un codigo di conducta den parlamento pa cuminsa e proceso y e tambe ta cla. Esey tambe mi a traha riba dje den e periodo aki di december. Hopi hende kere cu ta reces bo ta bay, pero esey mi a percura pa traha riba dje. E ora ey mi ta presente na Parlamentarionan i pa pueblo sa e ta keda den nan man si nan ta aprob'é, pasobra mi mester nan aprobashon pa nos por atendé kuné. Kimen si nan desaprob'é, e ora nan tin ku zòrg pa bin ku mihó. Nan tin ku zòrg pa bin ku mihó, anto pueblo mester puntra unda la keda, pasobra ami a hasi mi trabou i mi mi lo entreg'é i lo mi duna boso tur un kopia tambe. E ta un lei fásil, so na Hulanda tambe nan haña nan den mesun limbo, pasobra ora ku ke tòchi integridat, ora ku ke tòchi konan ku tin aber ku parlamento, niun hende ta bai eens. Ke men ora nos a pone vijf basisregelsnan, mi ke men na skol me bo tempo e skol fara ta tin mas ku sinku regla, muchanan atende na dje. Awor si parlamento no por atende na sinku regla, entonces nos ta tin un problema grandi.